Rasulullah bersabda lagi, "Idza qala al-'abdu bismillahirrahmanirrahim, qalatil jannah Allahumma wa sa'daik, inna 'abdaka fulan qal bismillahirrahmanirrahim, Allahumma zahzihhu 'anin nar wa adkhilhul jannah." Bila kita mengucap bismillahirrahmanirrahim, surga berkata, ujar surga, "Wahai Tuhan, hamba Engkau Pulan bin Pulan mengucap bismillahirrahmanirrahim. Jauhkan dia daripada api neraka dan masukkan dia padaku." Setiap kali kita mengucap bismillahirrahmanirrahim. Para muhibbin rahimakumullah. Surat yang pertama di dalam Al-Quranul Karim adalah, kita kenal semuanya sudah, surat Al-Fatihah. Ada beberapa macam nama surat Al-Fatihah ini. Yang pertama namanya Fatihah. Kenapa diarti Fatihah? Fatihah artinya pembuka. Karena bila kita buka Quran, otomatis kita pertama menjumpai suratul Fatihah. Nah, Fatihah artinya pembuka, Fatihatul Kitab atau Fatihatul Quran. Yang kedua, Fatihah itu bisa dinamakan juga dengan Ummul Quran. Nah, biasa kita sebut membacakan Ummul Quran, ya protokol rajin ada kalau. Marilah bersama-sama kita membacakan Ummul Quran, nah, surat Al-Fatihah. Al-Fatihah disebut Ummul Quran, artinya ibu Al-Quran atau induk Al-Quran. Kenapa Fatihah itu disebut sebagaimana ibunya Al-Quran, induknya Al-Quran? Karena menurut para ulama, seluruh isi Al-Quran itu dari awal sampai akhir tergambar di dalam surat Al-Fatihah. Sehingga disebut Fatihah itu induknya Al-Quran. Al-Quran membicarakan tentang Allah. Al-Quran membicarakan tentang puji-pujian kepada Allah. Itu terkandung di dalam Alhamdulillah. Al-Quran membicarakan makhluk. Al-Quran membicarakan langit, laut, surga, neraka, jin, manusia, binatang, secukupnya ada dalam Quran makhluk Allah. Itu tergambar dalam kalimat Rabbil Alamin, Tuhan semesta alam. Al-Quran menceritakan tentang pemberian Allah kepada manusia dan makhluk lainnya yang luar biasa. Allah memberikan ampunan, memberikan rahmat, memberikan rezeki, memberikan segala macam keperluan kita. Disebutkan dalam Al-Quran. Itu terkandung di dalam Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Al-Quran membicarakan tentang kubur, tentang hari kiamat. Al-Quran membicarakan surga, neraka, mizan, hisab, tentang hari akhir. Tergambar dalam surat Fatihah, Maliki Yaumiddin, Raja pada hari pembalasan. Tergambar dalam Maliki Yaumiddin. Al-Quran membicarakan tentang syariat. Al-Quran membicarakan tentang tarikat. Al-Quran membicarakan tentang hakikat. Itu tergambar, terkandung dalam kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami beribadah dan kepada Engkau kami minta pertolongan. Itu mencakup sudah, syariat ada di situ, tarikat ada di situ, hakikat ada di situ. Al-Quran ada mengisahkan tentang doa-doa. Bermacam-macam doa ada dalam Al-Quran. Terkandung dalam surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Berilah kami petunjuk kepada jalan yang lurus. Al-Quran ada menceritakan tentang para aulia, tentang para nabi-nabi, tentang orang-orang yang dikasihi Allah. Tergambar dalam Fatihah, siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan-jalan orang yang Engkau berikan nikmat atas mereka. Al-Quran bicara tentang orang kafir. Al-Quran bicara tentang orang-orang yang sesat. Tergambar dalam ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jadi seluruh Al-Quran masuk dalam surah Fatihah, sehingga Fatihah disebut Ummul Al-Quran. Induknya Al-Quran atau ibunya Al-Quran. Kemudian Fatihah disebut jua Sab'ul Masani, ngarannya Sab'ul Masani, tujuh ayat yang diulang-ulang. Setiap hari kita berapa kali mengulang-ulang? Fatihah terdiri dari tujuh ayat yang diulang-ulang. Tujuh ayat yang diulang-ulang, ngarannya Sab'ul Masani. Fatihah juga dinamai dengan surat Al-Wafiyah. Al-Wafiyah artinya surat yang sempurna. Kenapa Fatihah dinamai surat yang sempurna? Fatihah kada kawa diputung-putung. Bila kita baca Fatihah sekaligus Fatihah dalam sembahyang, kawalah kita rakaat pertama inggat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kena sambung rakaat kedua, ihdinas siratal mustaqim, maulah? Kada mau. Lain surah nang lain kawa diputung-putung. Surah lain kita ambil Tabarak, inggat sini, kena rakaat kedua sambung, kada jadi masalah. Kalau Fatihah musti sempurna kita membaca dari awal sampai akhir. Fatihah dinamakan jua surat Al-Kafiyah, artinya surat yang cukup. Maksudnya apa? Kalau kita sembahyang, kita membaca Fatihah, cukup. Tapi kalau kita baca surah lain, kada cukup. Nah, makanya Fatihah pun disebut jua surat Al-Kafiyah. Al-Fatihah disebut juga dengan surat Asy-Syifa, surat penyembuh, tawar. Orang-orang yang sakit dibacakan Fatihah akan menyembuhkan, sekada-kadanya meringankan orang yang sakit. Itu surat Al-Fatihah. Bermacam-macam ngaran surah Fatihah, banyak. Itu menunjukkan kemuliaan dan keagungan surat Al-Fatihah ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Surat Al-Fatihah terdiri dari tujuh ayat. Jadi satu-satunya surah yang wajib dipelajari oleh setiap muslim dan muslimah surah Fatihah. Kenapa? Karena sembahyang kada sah tanpa surat Fatihah. Ayo, kada bisa membaca surah Al-Baqarah, kada apa-apa. Kada bisa membaca surah Ali Imran, kada jadi soal. Tapi kalau membaca surah Fatihah, mesti bisa setiap orang muslim dan muslimah. Surat Fatihah terdiri tujuh ayat dan 156 huruf. Dihitung dengan tasydid-tasydidnya, dihitung dengan baalif Maliki Yaumiddin, 156. Ada yang menghitung 155 karena maliknya kada panjang. Maliki Yaumiddin itu boleh dua. Kalau kita membaca Fatihah boleh panjang Maliki Yaumiddin. Boleh pendek Maliki Yaumiddin. Nah, kalau kita Maliki Yaumiddin 155 huruf Fatihah. Kalau panjang ma 156. Nah, 155 surat Al-Fatihah itu hurufnya kada boleh kurang dalam kita membaca. Sahurup haja kurang, Fatihah kita kada sah. Bila Fatihah kita kada sah, sembahyang kita pun jadi kada sah jua. Jadi musti bacaan kita lengkap 155 atau 156 hurufnya. Para ulama tafsir mengatakan surat Fatihah itu diturunkan dua kali. Pertama turun di Makkah dan yang kedua turunnya di Madinah. Satu-satunya surah Al-Quran yang demikian. Jadi surat Fatihah ini bisa disebut surah Makkiyah, bisa juga disebut surah Madaniyah. Kemudian ayat pertama dari suratul Fatihah menurut Imam Syafi'i ialah Bismillahirrahmanirrahim, ayat pertama. Ayat kedua, Alhamdulillahirabbil alamin. Ayat ketiga, Ar-Rahmanirrahim. Ayat keempat, Maliki Yaumiddin atau pendek Maliki Yaumiddin. Yang kelima, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang keenam, Ihdinas siratal mustaqim. Yang ketujuh, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin lain. Jadi imam kita Syafi'i menghitung Bismillahirrahmanirrahim itu termasuk ayat daripada suratul Fatihah. Oleh karena itu beliau mewajibkan kalau kita membaca Fatihah pemulaannya musti Bismillahirrahmanirrahim. Dan kita baca banyaring bila sembahyang banyaring, baca bagimit bila sembahyang gimit. Maghrib, Isya, Subuh kita baca Fatihah banyaring bismillahnya, Bismillahirrahmanirrahim, sama dengan yang lainnya karena bismillah ayat daripada Fatihah. Itu imam kita Syafi'i. Adapun Imam Malik, sekedar untuk kita mengetahui, Imam Malik mengatakan bahwa Bismillahirrahmanirrahim itu bukan Al-Quran dan apalagi termasuk ayat dari surah Fatihah. Menurut Imam Malik, Bismillahirrahmanirrahim dalam Al-Quran cuma satu, di surah An-Namal. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim, alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Itu aja. Lain pada itu, bismillah hanya sekedar untuk memisah surah dengan surah yang lainnya. Jadi menurut Imam Malik, Bismillahirrahmanirrahim itu bukan Al-Quran. Jadi kada boleh dibaca dalam sembahyang. Makanya kada bismillah orang bahanu. Langsung Allahu Akbar, Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, itu Imam Malik. Kalau Imam Abu Hanifah mengatakan Bismillahirrahmanirrahim itu Al-Quran, tapi bukan bagian dari Fatihah. Dalam sembahyang dibaca, tapi bagimit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Banyaring alhamdulillah. Bukan ayat dari Fatihah, tapi Al-Quran jua. Bukan ayat dari Fatihah. Dibaca bagimit. Kalau mazhab Hambali mengatakan bahwa Bismillahirrahmanirrahim itu ayat daripada Fatihah jua, tapi dibaca bagimit. Alhamdu mulai banyaring. Nah, kalau kita ke luar negeri misal, kita melihat, mendengar imam nang macam itu, mungkin berlainan mazhab dengan mazhab kita. Nang jadi masalah, kaya apa andai kata kita maikut imam, nang imamnya kada babismillah. Misal kita berjalan ke daerah mana nang orangnya itu mazhab Malik. Mazhab Malik kada memberiakan membuat bismillah karena itu bukan Quran. Jadi kalau imamnya ini orang mazhab Maliki, Allahu Akbar, Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, kita di belakang kaya apa nah mazhab Syafi'i? Boleh kada maikut itu? Pendapat yang mu'tamad dari golongan ulama-ulama Syafi'iyah mengatakan, pendapat yang mu'tamad adalah kalau kita mengikut orang itu, kita tidak sah sembahyangnya. Kenapa? Karena Fatihahnya kurang seayat. Kada babismillah. Pendapat yang kedua dari mazhab kita Syafi'i mengatakan kita sah haja maikut orang yang sembahyang meninggal bismillah itu. Nah, terserah aja lagi. Kita ke Makkah misal, kita kadang-kadang kada mendengar imam tuh bismillah kah, kadang timbul alhamdulillah aja. Nah, kada usah kita baasing sembahyang, biarlah umpat berjamaah, sebab ada aja ulama yang membolehkan demikian itu. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi ayat yang pertama daripada Fatihah itu Bismillahirrahmanirrahim. Artinya tahu semuaan sudah, dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Dalam kitab Nahu, setiap kali huruf jar bis, bi itu mesti ada ta'alluqnya, hubungannya. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Penyayang, aqra'u, aku membaca. Atau dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Penyayang, abtadi'u, aku mulai. Kalau kita hendak makan, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, akulu, aku makan. Kalau kita hendak minum, Bismillahirrahmanirrahim, asyrabu. Dengan nama Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, aku minum. Nah, jadi ada kalimat nang dibuang. Jadi waktu kita membaca Bismillahirrahmanirrahim, dalam hati kita dengan nama Allah yang Maha Pengasih, aqra'u, aku membaca ini kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya kita ini bisa membaca, kita ini bisa berdiri, kita ini bisa sambahyang dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah, itu Bismillahirrahmanirrahim. Mengenai Bismillahirrahmanirrahim ini banyak sabda-sabda Rasulullah yang menerangkan tentang Bismillahirrahmanirrahim. Mulai dari hadis yang kualitasnya sahih sampai yang dhaif. Rasul bersabda, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar." Tiap-tiap sesuatu perkara yang mulia yang tidak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, maka perkara itu akan kurang berkah. Kita makan, kita kada babismillah, makanan kita kurang berkah. Kita minum, kita kada babismillahirrahmanirrahim, minuman kita kurang berkah. Tiap-tiap perkara yang mulia yang tidak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, maka itu kurang berkahnya, kurang kebaikannya artinya. Hadis beliau lagi mengatakan, "Man arada an yahya sa'ida wa yamuta syahida, falyaqul inda ibtida'i kulli syai' bismillahirrahmanirrahim." Siapa yang hidupnya beruntung, siapa yang ingin hidup beruntung, ingin mati digulungkan dengan syuhada, orang-orang yang syahid fisabilillah, maka hendaklah dia mengata tiap-tiap kali memulai sesuatu yang baik dengan bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah bersabda lagi, "Idza qala al-'abdu bismillahirrahmanirrahim, qalatil jannah Allahumma wa sa'daik, inna 'abdaka fulan qal bismillahirrahmanirrahim, Allahumma zahzihhu 'anin nar wa adkhilhul jannah." Bila kita mengucap bismillahirrahmanirrahim, surga berkata, ujar surga, "Wahai Tuhan, hamba Engkau Pulan bin Pulan mengucap bismillahirrahmanirrahim. Jauhkan dia daripada api neraka dan masukkan dia padaku." Setiap kali kita mengucap bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi bismillahirrahmanirrahim ini adalah permulaan tiap-tiap sesuatu yang baik. Quran dimulai dengan surah Fatihah. Fatihah dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Namun, ujar para ulama mengatakan, kada semua sesuatu baik dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita mesti belajar jua, karena ada hal-hal nang di situ kita kada baik membaca bismillahirrahmanirrahim. Lalu oleh ulama fikih dibagi empat hukum, bahkan ada yang mengatakan sampai lima hukum tentang mengucap bismillahirrahmanirrahim ini. Pertama, mengucap bismillahirrahmanirrahim hukumnya wajib ketika sembahyang. Membaca surat Fatihah ada bismillahirrahmanirrahim, itu wajib. Yang kedua, membaca bismillahirrahmanirrahim sunat ketika kita hendak berwudu, hendak mandi, hendak makan, hendak minum, bismillahirrahmanirrahim. Itu sunat. Ada lagi hukumnya membaca bismillahirrahmanirrahim itu makruh. Nah, baca bismillah makruh. Contohnya kayak apa? Oleh ulama fikih dicontohkan seperti orang nang handak melihati kemaluannya sendiri. Handak melihati kemaluan, bismillahirrahmanirrahim. Nah, makruh nitu. Makruh. Kenapa? Karena itu kada perkara yang mulia. Kullu dzibalin bukan. Ada lagi membaca bismillahirrahmanirrahim itu hukumnya haram. Seperti orang yang ingin melakukan zina, seperti orang yang ingin minum arak, bismillah umpamanya. Nah, seperti orang yang ingin mencuri dan sebagainya, hal-hal yang diharamkan, hal-hal yang maksiat, bila dimulai dengan bismillah menambahi dosanya. Karena mengucap bismillah pada waktu itu adalah hukumnya haram. Jadi ada empat hukum. Membaca bismillahirrahmanirrahim itu ada nang wajib, ada nang sunat, ada nang makruh, ada nang haram. Menurut satu pendapat lagi, ini dhaif, ada jua boleh, mubah. Membaca bismillah tu mubah. Seperti kita handak mencurup sandal, bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu boleh aja, tapi kada disunatkan, kada disuruh. Nah, bismillahirrahmanirrahim ini apabila dalam keadaan tertentu itu bisa dirubah ar-Rahmanir-Rahimnya, bismillahnya tetap, menyesuaikan dengan keadaan yang dihadapi oleh kita. Kita handak masuk ke dalam jamban, ampih bismillahirrahmanirrahim. Napa bacaannya? Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Jangan bismillahirrahmanirrahim, karena sunnah mengatakan demikian. Bismillah, Allahumma inni a'udzubika, ya Allah, aku berlindung dengan Engkau, minal khubusi wal khaba'is, dari sitan laki-laki dan sitan-sitan perempuan. Hanyar kita masuk ke dalam jamban. Bismillah. Apa gunanya kita mengucap bismillah nitu handak masuk ke dalam jamban? Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah mengatakan, pendinding antara syaitan, jin dengan aurat kita adalah bismillah itu. Syaitan ada laki-laki, ada syaitan bini-bini. Kalau kita masuk ke dalam jamban, kita kada babismillah, syaitan tatawaan. Kenapa? Inya malihat jelas aurat kita. Kan dalam jamban kita membuka aurat. Kalau laki-laki, syaitan bebinian nang mehintipakan. Nah, makanya berlindung dari syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Nah, jadi kalau bini-bini nang masuk ke jamban kada babacaan itu, bah, syaitan lakiannya bekiauan lawan kawannya. Nah. Jadi ujar Sayyidina Ali, pelindung antara mata-mata syaitan dengan aurat itu adalah bismillah. Amunnya kada hafal bismillah, sekurang-kurangnya bismillah, hanyar masuk ke dalam jamban. Jangan dalam jambannya, masih di luar jamban membaca bismillah itu. Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Nah, dirubah sudah, jangan bismillahirrahmanirrahim lagi. Waktu kita handak bersetubuh, disunatkan oleh agama, dipraktikkan oleh Rasulullah, kita membaca bismillah. Tapi jangan lagi bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Ini sunat kifayah. Bila laki-laki sudah membaca, nang bini biar kada, kada apa-apa. Bila nang bini membaca, nang laki kada apa-apa, kada usah. Karena itu, kalau kedua-duanya, baik lagi. Cuma kada bismillahirrahmanirrahim. Bismillahnya aja dipakai, disambung lawan keadaan doa nang cucuk untuk itu. Apa gunanya orang yang hendak bersetubuh itu membaca bismillah sampai seterusnya tadi? Hadis Rasulullah mengatakan, yang ditafsirkan oleh para ulama, pertama gunanya, kalau orang bersetubuh itu membaca bismillah sampai habis tadi, dia terhindar daripada syaitan. Karena syaitan itu, kalau kita berhubungan dengan istri, syaitan itu duduk di ujung kemaluan kita. Nah, jadi andai kata itu nantinya menjadi anak, anak ini ada saham dari syaitan. Ada saham dari syaitan. Makanya anak nang kada karuan tampuh kalakuannya macam syaitan. Itu mungkin waktu itu kada membaca bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Nah, pertama itu. Yang kedua, Andai kata itu nantinya dijadikan oleh Allah anak, maka anak ini akan selamat daripada murtad. Anak ini akan selamat daripada kafir. Dua. Nang ketiga, andai kata itu ditakdirkan menjadi anak, maka ditulis kebajikan kepada orang tuanya itu sebilangan napas ini anak sampai inya mati. Nah, ya, berapa napas kakanakan sampai tuha? Setiap kali inya napas, kuitannya dapat pahala. Kenapa? Karena waktu itu membaca bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Yang keempat, bila kita membaca itu sampai kita mandi janabah, ditulis kebaikan. Misal kita sejam, 2 jam hanyar mandi janabah, 2 jam itu ditulis sebagai kebaikan. Nah, ini untungnya orang yang mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, cuma jangan lagi bismillahirrahmanirrahim bacaannya, bismillah Allahumma ila akhir, sampai akhir tadi. Nah, kemudian orang handak berkendaraan, kada lagi bismillahirrahmanirrahim. Cukup dengan bismillah walhamdulillah. Bismillah walhamdulillah, naik kendaraan. Setiap langkah kuda nang kita tunggang dicatat amal kebaikan untuk kita. Orang dahulu kuda. Wahini mungkin setiap gulungan ban itu kita dapat kebaikan karena kita kendaraan. Kalau kita naik kendaraan mengucap bismillah walhamdulillah. Kita handak guring, jangan bismillahirrahmanirrahim. Nabi kita mengajarkan bismikallahumma ahya wa amut, guring kita. Supaya apa? Supaya andai kata kita mati dalam guring, kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Itu gunanya handak guring membaca bismikallahumma ahya wa amut. Artinya apa? Akhir kalam kita dalam alam jaga ini adalah kalimat bismikallahumma ahya wa amut. Kalau kita mengamalkan itu, nantinya kita ada harapan kaina akhir kalam di akhir umur mengucap kalimat la ilaha illallah. Karena mulai wahini sudah membiasakan handak guring bismikallahumma ahya wa amut itu. Nah, kemudian lagi kita handak babaju, handak bapakaian, bukan bismillahirrahmanirrahim. Apa bacaannya handak bapakaian biasa? Bismillah, Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma huwa lahu. Insya Allah pakaian yang kita pakai ini mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi berbagai macam hadis yang menyebutkan tentang keutamaan bismillah itu. Selengkapnya bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi dalam hal ini bahwasanya bismillahirrahmanirrahim itu merupakan satu ayat daripada tujuh ayat surat Fatihah. Ketinggalan sehurup aja, Fatihah kita kada sah. Bila Fatihah kada sah, otomatis sembahyang kita pun kada sah jua. Nah, selanjutnya ayat yang kedua daripada surat Al-Fatihah itu adalah Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah pada minggu yang akan datang.